God, e don burst, e don happen again. Wahala be like Portable. Africans, na dem be the problem of themselves. Nigerians, na dem be the problem of themselves. That is the reason why you see am say Gwangwanjiri stuck like stock exchange. Dem no dey go front, dem no dey go back. Africa stuck. Dem no dey go anywhere because why? Na Africa, Nigeria, precisely. Na you go find the highest set of mugumalious and agbayalistic set of people, bondolicious set of people. Because dem no dey fit do research, dem no dey fit think. Now, something happened for Brazil few days ago. Dem say dem do anniversary of demomentality. Dem celebrate Satan, say after 2 days, na so God come vex. God come begin come dey scatterize the country, come dey cause earthquake, come dey cause mental quake, and e come dey cause landslide, come dey cause volcano and other diagnosis of a dinosaur mentality. And a lot of Nigerians carry this thing put for head, dem dey broadcast am out of ignorance. They don't even know what they are talking about. When I saw the video, e come push me to take go do research. Only for me to find out for my research say from time to time, natural disaster dey happen for Brazil. Natural disaster dey happen for Brazil. No year, no time wey landslide no dey happen, wey earthquake no dey happen, when flooding no dey happen, when volcano no dey happen, when tsunami, abi na tsunami, wey no dey happen. All these things dey happen for this Brazil from time to time. But just for Africa Christians to justify am say na God, na him come vex, come reply dem, come do this, come do that. Why una mumu like this for Africa? Why una mumu like this for this country? Why be so una mumu no get competition? Una mumu big like Zee World. So na God, na him still vex. Turkey, dem mock God, abi dem mock Jesus. When earthquake happen for Turkey, which other country, Haiti, when earthquake happen one time, shebi na God still vex, dem mock God, abi? Storm wey dey happen for America, earthquake wey dey happen all over the world, dem mock God, abi? Common sense is not common. What makes you a human? When you hear information, you have to go and do your research. And according to my research, that very video wey una dey propagate up and down, dey talk different different nonsense up and down. Dey say na so God come vex, dem come mock God. That video sef, una no even watch the full video. The full video of that clip, it was just like a movie of Jesus Christ, drama of Jesus Christ. How dem take crucify am, how e take rise. Why una no show the part how e take rise from the dead wey be say people wey be say dem dey beat am, dem no fit touch am again. E become invisible. Why una no show all those part? And another thing again wey happen about that video be say that very clip wey una dey propagate say na 2023 happen, that very clip happen 2019. Make una go do una research. Internet is open for everybody. Go and do your research. Make una stop to dey mumu una sef. During slave trade, you know how many Africans na im kpai for inside deep sea, for inside ocean? You know how many millions of Africans? 1.8 million. Na im dem fit calculate. Was that not a mock to God? God no vex make e cause earthquake. First World War, una know how many people kpai? God no vex make e cause earthquake, make the war end. Second World War, una know how many millions of people kpai all over the world? God no cause earthquake, make the world end. Then Biafra Civil War, una know how many millions of people kpai? God no cause earthquake, make the whole war, make everywhere end. Now Russia and Ukraine dey since. God no cause earthquake, make the Russia and Ukraine wars make e end. Boko Boko don dey do a lot of atrocities for Nigeria. That one no be mocking of God? Dey burn church, dey kpai pastors, dey kpai prophet, dey kpai all people wey be say dem say dem be servant of God. That one no be mock of God? See, make una get sense for this Africa. Wetin dey worry una sef? Wetin dey worry una? All of una dey spread fake news, dey go up and down. Dem mock God. After 3 days, dem mock God. After 3 days, God vex. He come tell dem say na God. Wetin dey worry una? That is natural disaster. If I wish dem no still do That thing wey dem do, dem no do that carnival wey dem even do. That earthquake for still happen. That landslide for still happen. Make una get that into una empty drama brain. Na wetin dey worry una? Africa, una no dey fit face wetin dey face una. Una prefer to dey fight shadow. Una no dey fit face wetin dey face una. Wetin dey happen for Nigeria no be mocking of God. God never vex make e cause earthquake for Nigeria. Agbayalistic set of people. Africans, Nigeria precisely. Wetin dey worry una? Who use una brain take buy something credit wey no gree go pay so that make dem release una brain for una? All of una just dey spread fake news. Wetin una no even know anything about, una just dey spread up and down. Dem mock God after 3 days. God come vex. He come cause landslide. Make una go do research. Make una go do research. Natural disaster and Brazil na five and six. Na best of friend. Time to time, na wetin dey happen for Brazil be that. No be today e start. So what is now the difference? The difference be say dem celebrate wetin dem celebrate. After 3 days, earthquake happen. And so what? And so what? Wetin dey worry una? Why be say una no dey get sense for this country? This is the reason why una dey where una dey today. Make una go any advanced country. Make una see whether dem dey shout this God, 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 Jesus, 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 God, God, God. Make una go, make una see, eh? Una know say poverty don block so many of una brain. Una no dey fit think again. See, una no let me talk o. A word is enough for the wise. What a mugumalian set of people. Wetin dey happen for Nigeria so? E never reach. See, abeg, una don ale. Wetin dey worry una? Good everyone. Never let anybody tell you that God does not exist. Never let anybody downgrade God in your presence. Just look at what happened in Brazil. They did a carnival a few weeks ago in February, a satanic carnival where they were mocking God. They were mocking Jesus, humiliating his name, his statues, where they were praising devil. They want to show the world that God does not exist. But they never knew that God in heaven, he made heaven and earth. He knows every man's heart. They wanted to make it trend. But God said no. Few days after that satanic carnival, a disaster happened in Brazil. Rain started falling that took a lot of life in Brazil. Rain started falling that causes landslide. It took away cars, take lives, destroy buildings, earthquake everywhere. See the video for yourself. Never let anybody downgrade God in your presence, disrespect Jesus in your presence. God really shows his face. And the people of Brazil, he proved them wrong. God never fails. If you believe in God, or if you did not believe in God today, believe in him today. If you did not believe in God today, believe in him today. For those who tell you that God does not exist, desist away from those people. They want to put you in trouble. Flee away from those people. They want to put you in trouble. Look at what happened. See this video for yourself. You want to mock God. You want to downgrade God in the presence of the world.